aya naye kwa juice abantu bago challenge muri kumeninga ko beke shati ya 1800 obeke tai yeli 18 obeke bikoroto yeli bugose no 150 ngakiura tebi abantu bense ya Kenya ngane igogenda kurwani gwaka na lideni when you are ministers yo chorete bakwerera chibesa. When we see funny things we can to koleka nuna gusise se itoga you've seen abantu ba UDA bago chaka ni chichopa you've seen abantu bago chaka ngwaro che ngenda nyali bari kandi baka umuntu amasingi 5000 ngwaro che abantu bago chaka ngane ngento kali bakoro gosenga kikyo ko konya bangina how do they call it empowerment yes. Abantu bakoro turu nyamaje che rutunze inse kuru ndai goronga karachora ne echo mpesa kichi tokoligi chigo saribu n'abantu. That is the simple question we asking this failing government. Mbesa kyoga ndata ko chaka te yabantu nga igona ari kura Rwania amangane yeli deni chibesa ruta kabesira as we speak now kuruchinse chesi kone chibesa chinyinke mono the last yakabeste emetinye mesnini yaitire arusi chibesa isiko development yo mheshimiwa gateba ngaruta achira akorere kase itogwetera chibesa chiago boro delie ayeba kazo no matenga rutu na itaka tenge tingo korukira ngumbwa yeah sure ngaikere those are the questions we oyo je nyamaje se itase menyeta agatote bino beke kilipo onye mobwa a week arenge Thursday agatebanga Monday mambi mocha ya nyamache ya as we speak onyene ligana ndio Mheshimiwa Nyamira let me ask you egas ye president ya Kenya era buna tuwa momanyira nando mheshimiwa na amanya tene linga ki na chiko check iga yoro mheshimiwa cha wazina UDA is good to defend by the way kineki ama kiao lakini as much as you are defending ye party yao na ye kara tuara facts yote tabinga ki na ndo matina romo jumbonde okukwana ku TV tukulindo ko tebanga obo maene bwanya sa na wewa mutendo yo choro tumoisonde oyo kwana na rango tuarire tuakule nse abaire bobe gente como jumbe no tago defend serikali rute amonyenera asinyu kwenye defend no muboria maswali ta kuiraniri ibinte imotanta